Abanyanyimbo b'egetaseni kia Nyamira igo bachakire obotuki kobwatekana namakweri y'obotutukanu y'omosacha oyomo ase erieta Elijah Mutaya Nyabokuro, oyio obeire kagokora emeremo y'obwagachi. Egekorwa eke iga nigo kiamanyekana n'abanyakenyoro b'ensemo ye rirumi ewodi ya Bonyamatutu ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Mambia ya rero ase banyora omobere o nyagosira kobekire mbarabare ang'e nepaara kore ne chingoma chi'emeyio. Orikito Fatigadi Gisemba norobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Abamenyi b'ekenyoro kia Rirumi ime y'ewodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo baboka emambia ya rero nomoichano omonene magega y'okoumerana namakweri y'obotutukanu ase omobere bw'omosacha oyomo bw'emiaka ya igatwa ase erieta Elijah Mutanya Bokuro otoka mbarabare ang'e nepaara ang'e Nenka y'omo MCA o Bonyamatuta Julius Matwere gasiretie obogima bwaye. Kwa Julius Matwere, omo MCA o Bonyamatuta ward, aiga ase tore negejiji giaito nka, ekejiji kia Rirumi, omwana o cousin yane, okorokwa Elijah, Elijah Bukuro. Rieta inche nkorokwa Cecilia Senda, inche na aunty yaye. Abana aba natigeretwe, abaibori babo bakwete bonsi. Abana aba twabeire nabarabwo na ericha oyo twarenge nere moroboro bakansibera chimbegu eria, bono bono mbono mambia nakumire ng'a naki ogokwa kwaye. Ase amarieta ane iga nkorokwa Thomas Ateka, chibande echi nsabe noo kwane. Bono etwabokire bono mambia iga twansa koigwa chisimi gocha ng'a enki kiabeire abwo. Ekiagera konyora ntoramanya ng'a omonto osirire iga iga. Bono ekero twatirimboka gocha, twamanya gosangia na omwana oito nka iga iga okorokwa Elijah Bokuro, osirire. Kobwatekana namakweri aya y'Elijah Bokuro, nigo omo MC obonyamatuta omosike Julius Matwere ensemo yaye abwatoka enkwana eye iga buna baumera omobere o nyagosira. Yabwate chinchari aiga ase obosio omonwa okorora ng'a aakire. Aa ekenyinyi obunse iga iga, na obosio ase amaino, alafu magega iga okorora ng'a naakire, naakire magega kabisa rirote richiete ime kabisa. Omwana oyo tabwati mechando nasiba gento kiaye gosiba tabwati mang'ana nonde, iga are egasi yaye agokora na obwagachi. Aiga nigo omosike Matwere akwanera igoro y'oborendi bonyamatuta. Ntagete goteba ase amatuko aetire make. Ntoratwara amang'ana insecurity mono, even nonya na erituko ria jumatatu aria twarenge madaraka day aria nyamwetureko nabo batebetie abanto ng'a rero inse nepoete ake, lakini nakumiri ng'a bono naende aya achakeire nkaa ekiagera ntoraigwa amang'ana manene mono na aya twachakire korora. Egento twamacha koigwa ne namang'ana ya obouri bwa chiombe bwamacha kororekana chiombe chigokonyora chia chiasiboirwe korwa emechie. Lakini rende recently mbuya twarenge, mbono twachakire korora naye naende obosaria obo bwachakire koirana. Ginkoripotera getembe korwa iga rirumi, eye egotoka ime y'ewodi ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.